Istri jawab belakang, abang sayang. Coba. Nak sadar lagi Pak. Biasanya amin. Ini nak sadar karena sudah berbunga-bunga. Selama ini wa anggapnya tidak pandai, wa anggapnya tidak bisa. Kiranya suami punya suara emas. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Shadaqallahul azim. Orang-orang tua kami, sesepuh-sesepuh di dalam masyarakat kita ini yang kami hormati, alim ulama, para buya-buya, para ustaz, para imam, para khatib, para bilal yang kami hormati, yang mulia nenek mama Tompek Batanyo, Tompek Babarito, seluruh komponen masjid, pembina, penasehat, pengurus, pemerintah setempat dengan seluruh jajarannya, ibu-ibu majelis taklim, rekan-rekan para pemuda dan para remaja, juga yang kita muliakan qari kita, ananda kita yang telah membaca Al-Quran di hadapan kita bersama, hadirin hadirat yang berbahagia. Syukur alhamdulillah kehadirat Allah Subhanahu wa taala senantiasa mencurahkan rahmat dan nikmatnya buat kita bersama. Salawat dan salam buat baginda Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Assalamu alayka ya Rasulullah. Orang-orang tua kami, para pemuda remaja, ada baiknya kami perkenalkan diri karena baru kali ini sampai ke kampung awak ika. Nama Kariman Ibrahim. Kariman aslinya Ibrahim, nama ayahanda almarhum. Ama ambo lah meninggal jo. Jadi ambo ko anak yatim piatu. Mana tahu nanti panitia ya pengurus anak yatim kasih santunan. Jangan lupa amplop untuk ambo cia. Karena anak yatim itu berhak menerima santunan. Asal usul orang Kampa, hilangkan R-nya, kan Kampar, hilangkan R-nya, Kampa. Jadi kalau kita dari sini, Pekanbaru, Rimbo Panjang, Danau Bingkuang, Kampa. Kalau kita dari Sumbar, itu Kuok, Bangkinang, Air Tiris, Rumbio, Kampa. Seborangnya ada nama desa Pulau Birandang. Situlah asal usul. Istri saya satu. Apa bu? Ada rencana nambah gitu? Memang ada niat, ada. Oke, istri saya orang Air Tiris. Mana tahu ada sanak keluar perantauan Air Tiris. Tinggal kami di Pekanbaru, Panam, di pondok pesantren Darul Quran. Nah, situ kami tinggal mengasuh anak-anak lebih kurang
600 santri. Anak saya 4. Anak saya 4, cucu 8. Saya tidak percaya tasora. Itulah, jadi beres. Ada yang dipertanyakan tentang masalah perkenalan? Habis? Habis. Kalau saya dulu ngaji, itu di Sumatera Barat. Pasir 4 angkat candung. Jadi, ambo di Pasir sampai angket dulu. Situ dulu ambo sekolah pesantren Sabanta 7 tahun. Ijazah sama dengan candung. Masih ada, semuanya lengkap seperti apa ijazah yang dikeluarkan oleh Inyek Candung Syekh Sulaiman Ar-Rasuli yang beliau belajar berbagai buya sebelum berangkat ke Mekah. Dan di Mekah bertemu dengan keakraban buya-buya, ada 3 yang terkenal. Satu, Kiai Haji Ahmad Dahlan, itu dari Jogja. Kemudian dari Jawa Timur, Kiai Haji Hashim Asy'ari. Kemudian dari Sumatera, disebut dengan Inyek Candung, Kiai Haji Sulaiman Ar-Rasuli. Belajar mereka lebih kurang 30 tahun di Mekah. Gurunya Syekh Ahmad Khatib Al-Minangkabawi. Itulah singkatnya cerita. Kini Bapak dan Ibu, tahun baru Islam itu jatuh kemarin pada hari Senin. Jatuh kemarin pada hari Senin. Itu tahun baru Islam. Dari 1442 melanjut menjadi 1443. Jadi kalau Bapak Ibu dulu umur awaknya 60, kini lah berumur awak 58. Tambah setahun 59. Berarti setahun ni duit lah. Nanti kita uraikan siapa di antara kita hidup 1 tahun, 2 tahun, 3 tahun. Nanti kita tunjuk orangnya. Nampaknya wajahnya nampak. Ditukar oleh pemerintah kemarin 1 tahun baru Islam hari Senin ditukar hari Selasa, sehingga libur nasional hari Selasa. Padahal jatuh temponya 1 Muharram itu hari Senin. Itulah kojo pemerintah kini. Nanti sabui ke inyo, tolong 17 Agustus di cancel pula buat tanggal 20. Tentu banyak yang marah, banyak yang tak setuju. Begitu juga lah kita tak setuju. Tahun kemerdekaan Islam berpindah dari Mekah yang banyak carut marutnya, yang banyak tetek bengeknya, hijrah ke Madinah. Itulah kebebasan Islam. Le jelas mak. Le paham. Okey, dek banyak nampaknya nganggo-nganggo tanggung. Saya tawarkan bahasa Indonesia, bahasa Jawa, bahasa Jambi, bahasa Minang atau bahasa Inggris. Bahasa Minang. Kau? Jadi, anda akhirnya kita cuba ya. Jadi jo. Jadi nampaknya bahasa yang dipakai malam ini campur sari. Ada orang cowok iki, ada orang cowok? Banyak orang cowok, enggak ada. Orang Jawa enggak ada dah. Anak orang Jawa mana orang cowok itu? Anak. Nggih. Matur suwun, Mas. Enggak apa-apa, kita apa-apa. Itu lebih bagus. Kita sampai luar sejawab apa nanti sabwi lah mereka. Baik, Bapak dan Ibu, kita mulai tentang masalah tahun baru Islam. Kalau ada awak yang lupa selama ini, ada mungkin istilahnya tidak mengetahui, kita ulang. Kalau ada yang sudah mengetahui, memperbaharui balik. Mulai. Nabi Muhammad itu orang Mekah. Lahir di Mekah.
mak ayah orang Mekah. Kemudian tumpah darahnya Mekah. Besar di Mekah. Diangkat menjadi Nabi dan Rasul di Mekah. Tapi inyo tidak bisa bergerak. Kenapa? Yang berkuasa di kala itu bukan Nabi Muhammad. Siapa yang berkuasa, Ustaz? Abu Lahab, Abu Jahil, Abu Sofyan, Abu Dapur, Abu Gosok. Amak-amak tahu Abu Gosok? Dingin atau panas? Jadi di kampung awak konan banyak Abu Gosok, Pak. Mangi-angi orang aja karajonya. Disuruh mana inyo ndak lah bisanya dah, ndak mau aja. Tapi mangi-angi orang aja nya. Kamano bedo jadi Pak Wali salah, jadi RT salah, jadi RW salah, jadi nenek mama salah, jadi pemuda salah, jadi ibu rebana salah. Salah aja deh nyo, Pak. Suruhnya ndak mau dah. Habis kau hari Jumat itu, bang. Udah, dak Jumat orang. Sia khatib hari kau, sia nu. Oh, kalau kan inyo khatib dia ndak baju mai dan dia ndak ni. Hebat lu inyo dari khatib tu le. Tu di kampung kami tu, Pak. Kamu rasa kalau di Siko lebih parah dari itu? Iya bunda. Tu nak sebut Abu Gosok tu, mangi-angi ni kerajanya. Contohlah mak-mak ni misalnya ada orang meninggal, yang ibu-ibu ni mengerjakan yang ada papan kain kapan, potong kayak begini, diputuskan begini. Ada tukang ponten itu. Mangga macam itunya doh. Macam itu kan orang doh. Kamu nengok patang macam itu. Bu nak macam itu doh. Kalau macam itu buatlah di ibunya bu. Dan doh. Mangi-angi je kerajanya. Makanya kenapa di kampung kita ini, kabupaten kita, provinsi kita, Indonesia Sabang sampai Merauke ndak maju-maju, Ustaz. Kena banyak yang mangi-angi, Bapak. Cobalah. Siapa yang diadu. Siapa yang dihasut. Siapa yang fitnah. Siapa yang melapor, dilaporkan. Maka awak kamano bedo. Kayo awak curiga orang. Codi awak adu domba de orang. Ancak awak cemburu orang. Buru awak caci di orang. Miskin awak dijual di orang. Tu balik, Ustaz. Mati awak sandang orang. Oh, jadi Pak Wali Desa ni senang orang. Banyak orang tak senang. Banyak. Tu tengok. Jangan-jangan pula sempat Pak Wali Desa dulu hanya pakai Honda. Akhirnya dia pakai mobil. Macam-macam. Tu tengok PT Desa. Losop dia ni. Ya macam-macam lah. Macam-macam lah. Jadi imam di masjid tak ada gajinya, di kampung ni tak ada gaji. Tak jual elok dia orang. Panjang ayatnya salah juga, pendek ayatnya salah juga, lele bacanya lebih parah loh leh. Betul apa tidak? Semuanya di Mekah itu lebih keras dari apa yang saya sampaikan. Gimana di Mekah, Ustaz? Orang suka mabuk, orang suka judi, orang suka merampok, orang suka teler, orang suka mempadusi. Pokoknya yang keras-keras. Itu yang terjadi. Ba'a caronyo orang nang kore, kau nampak mabuk, kau nampak judi, kau nampak zina, kau macam-macam kau. Ba'a caronyo menjadi orang elok. Itu yang diaduk dari Rasulullah tu. Ama umpama ada orang bacokak laki bini, ada ikut lo mintuonyo, ikut lo minantunyo. Tu datang ibu ke situ mendamainya. Ibu-ibu dicokiknya mereka. Jadi ikut lo ngerti nak urusan kami. Macam itulah Rasulullah di Mekah tu dicokik orang. Lai paham nak? Sampai Rasulullah berangkat ke masjid diludahi oleh Abu Lahab dan Abu Jahil. Lewat Rasulullah, mohon maaf, ini Masjidil Haram, ini di rumah Abu Lahab, ini Maulidin Nabi, tempat Rasulullah lahir, rumah beliau. Maka kalau berangkat ke Mekah ni rumah Rasul, rumah Abu Lahab, ini bawa pintu Babu Salam, Masjidil Haram, berhadapan. Salat, azan Bilal bin Rabah, salatu khairum minan naum. Berangkat Rasulullah, pas lewat sini Abu Lahab naik ke atas loteng, diludahi Rasulullah. Kau naik sorban, dia tengok, oh air ludah, alhamdulillah. Tengok kata, apa ni golak ni mak.
Sampai 2 kali, diludahi, kena lagi. Sampai 3 kali, diludahi, kena lagi. Sampai Rasulullah konai sorbannya di hatinya. Orang Mekah tu kan pakai sorban kan kayak ika. Kayak begini tu pakai lilit ni Saudinya sini. Kena kepala Rasulullah ditengok itu Oh, air ludah. Alhamdulillah. Begitu Nabi Muhammad lunak, lembut, lapang dada. Amak-amak kalau di ludah, di orang lain tolok baca Alhamdulillah. Nak kau ayah, kau nak perlu ditanya dah mak. Kau orang emosi kau. Tengok wajah-wajah nak bongi aja kan. Umpama. Sanggup ibu baca Alhamdulillah kalau ada orang marah-marah? Kalau ada yang sanggup, cuba angkat tangan kamu cuba ludah sekali. Itu. Sampai-sampai hari ke-4, 5 dan 6, tidak ada lagi kena air ludah. Rasul bertanya sama Umar, Labai ya Rasul, aina abi? Manu apa potang? Man huwa ya Rasul? Siapa? Abi Lahab. Huwal marid ya Rasul. Domam ya Rasul. Domam. Balik Rasulullah ke rumah, tiba di rumah dia panggil Siti Khadijah. Iya bang, ada nak buah korma? Al-Khalil ya Rasul. Ada sedikit ya Rasul. Jadi panggil yang ke bini tu pak. Lah sejak dulu Nabi Muhammad buat contoh pak. Kau nak kabinyi orang nak bayayang ni. Ya yang ni. Kabinyinya apa kau ya kau ni. Kadang-kadang lah tengok wajah mak-makku ya ibu mau tengok pak. Iya. Cuba lah tengok ada Pak Wali tu, Masya Allah. Ada sebagian wajah-wajah kecewa dapat laki. Dulu katanya dibelai, disayang, dimanja. Kau nak terlambat seketik, bongi. Terlambat kaus kaki, bangi. Terlambat minyak kopi, bangi. Padusi kau tidak untuk dia bentak-bentak dah pak. Tidak untuk dia bongi-bongi dah. Betul apa tidak bu? Selama ni ustaz katanya ibu yang salah, ibu yang salah. Malam iko bu ambo berpihak ke ibu. Ambo baking ibu kah? Awak hazab apa-apa malam setuju? Mantap. Apa hati-hatilah. Ambo tak mengaji, kasih kau ambo datang tak mengaji. Kau kan keluarga ambo, kau ama-ama ambo, kau apa-apa ambo, kau wali desa, kau dusanak ambo. Tidak menganggap ambo pergi mengaji. Mengaji sih kau orang tua-tua sih kau. Lah sejak dulu hebat-hebat ulama-ulama, imam-imam. Kau mau ulang aja nya. Teman yang cari ama-ama jo kakak-kakak ambo, kau ibu ambo cari nya. Ya terlambat kopi bongi juga, terlambat balajo. Apa? Cuba dongan boleh elok je dongan boleh elok. Ama-ama ni masuk pasar. Awak duduk di kedai menungguinya sambil minum kopi, teh talu dan lain-lain. Lambat binyi tiba, awak mulailah. Makanya lah mula nak ngaratinya dah. Lama nunggu kan lah angin liku awak duduk. Kecik laki. Tak tontonnya bini dalam pasar tu berselingki dah. Leh tahu berselingki nak? Kalau orang menijak awak, awak nijak orang. Yang diboli oleh amak-amak tu bapak, itu bukan selero, inyo selero awak, betul apa tidak bu? Leh dong ada pak, leh dong ada. Kok lado baca rona ngancak-ngancak, jangan kan patah le busuk je tak boleh. Saya kata, apa pilih yang elok-elok. Makanya lama cari lado yang rancaknya murah loh deh. Tu makanya berputar. Iya atau tidak? Dong ada apa elok dong. Masuklah kan los ikan. Masukkan los ikan. Baca ronya ikan apa dan salero awak. Itu nak cari dek bini betul? Lama dah balik-balik kau busuk kau nak kawan apa? Lama lo dong. Ada orang kau yang 70,000, 40,000 lah, tak dapat dah kak. 60,000 lah, dapat dapat. Pokoknya tu. Nak ada nanti tak dicari untuk awak pak, untuk awak. Tas kau di jenjeng pulo, terompak le putui pulo. Iya, demi suami betul. Betul benar. Tu semangat bu sampai malam kau. Di sekolah sampai amak-amak galak sekete. Ada senyum-senyum di rumah aku bercakap. Tiba di rumah sang istri.
Di rumah, mulai pula masak, bala banyak keringit pula, bagi liang lado. Makanya kalau le digiling dek bini lado, Pak, itu podenya sempurna, rasanya sempurna. Tapi kalau di blender ni dipasak, alasannya kan, nak ada pada tak apa buat lado, banyak buat lado, kau macam kau caranya kau, banyak mana ajinomotonya. Macam itu Pak. Makanya ibu-ibu kalau lado di rumah giling je tangannya lah Bu. Kami lebih sempurna itu. Biarlah masuk kita entah taruh ini lah tu. Pak, kau rahsia mak-mak awak ke Pak? Ya, kau rahsia mak-mak awak. Kalau inyo labas selingkik di dapur itu masak-masak, itu pisau ndak ada, nak disuruh ndak ada. Itu bawang tu Pak ndak apa potong dah Pak. Langsung aku biak je kukunya. Sana. Tu aku agak lama seketanya vitamin kuku tu masuk ke dalam. Tu ndak mak-mak siko dah mak-mak di kampung kami. Kalau mak-mak siko merasa lebih parah dari itu lah. Itu Pak, perempuan bukan untuk dicaci maki, bukan untuk ditangan, untuk diperhatian kasih sayang. Ibu saya tanya, mana ibu dah mau dapat suami? Orangnya biasa, tapi penuh perhatian, penuh kasih sayang dan bertanggung jawab. Dan kedua, orangnya kaya, uangnya banyak, hasilnya banyak, mak arah ayahnya orang kaya, tapi penjudi, pemabuk, pemain tangan. Mana yang mau? Nomor 1, nomor 2? Lain dong nggak ada Pak doh, satu Pak. Nggak perlu piti Pak, sayang ni kayaknya lah Pak. Maka Rasulullah dengan Siti Khadijah itu kemalaman Nabi Muhammad pulang. Banyak sahabat bertanya. Siti Khadijah mundar-mandir di rumah, menunggu kedatangan sang suami. Depan belakang, tak jauh nampak. Akhirnya tertidur Siti Khadijah. Pas baru tak tidur, tak lalok bersawaknya, tibalah sang suami ketok pintu. Kata Rasulullah, tak ada jaga Siti Khadijah, ulang ketok balik. Tak ada jaga. Sampai 3 kali Nabi Muhammad tak buka oleh Siti Khadijah. Dibentang oleh Rasulullah, sorban di depan pintu, laloknya di luar. Demi menjaga bini, jangan takajui. Macam itu Rasulullah Pak. Tapi kalau Muhammad kampung kau jadi tanya oleh Pak. Tangga ensel tu kan di tangga. Tu kan tangannya basipaknya ni. Entahlah. Sejak tadi lainnya Nabi Muhammad dulu pulang dari masjid. Kalau Muhammad kini ndak dari masjid dah. Ndak jam 9, ndak jam 2 boleh. Jam 1, jam 2 baru pulang. Dari mana Ustaz? Entahlah. Ibu suka ndak menengok laki main macam itu tu? Ada caranya supaya inyo tu berhenti. Di mananya main 3 rumah dari rumah awak, iya. Jam berapanya main jam 9 mulai. Ibu datang ke situ, ikutlah ibu. Inyo duduk siko, ibu datang ke muka. Turun ni, turun lah dah. Dia hampir lah dah Pak. Kalau ibu sabui sama inyo, bang dicorainya ibu malam tu mereka. Iya tu nak? Ya. Masya Allah. Itulah ibu dah nengoknya Pak Wali, ibu nengok. Kalau ada lah hak perempuan menjatuhkan talak ke laki, ambo yakin di jalan gadang kau banyak laki-laki gila Pak. Memang kita tidak minum tua, kita tidak minum racun, kita tidak namanya teler, kita tidak judi, kita tidak rampok. Tapi balik malam hari berkelewatan itu, pagi besok tidak mau bangun, subuh dibangunkan istri marah-marah, awak. Iya atau tidak Bu? Ya. Coraikan aja Bu. Ini tahun baru Islam. Nabi Muhammad itu yang ia robah. Tak rampok lagi, jangan judi lagi. Sehingga sahabat bertanya, Muhammad, saya mau masuk Islam. Ngaku engkau tahu adalah Nabi. Tuhan itu adalah Allah. Mau saya Muhammad.
Tapi judi pun tak bisa dan tinggal dah. Anda ada judi lah dulu. Beko semayang ya. Dan tak bisa dan tinggal nak rampok. Tak ada merampok lah. Beko semayang ya. Rasul dan tak bisa dan meninggal mabuk. Tak ada mabuk lah. Beko semayang ya. Ya Rasul, ambo tak bisa ninggal padusi berzina ke ya Rasul lah hobi ambo. Tak bisa ya Rasul. Tak berzina lah. Tapi beko semayang ya. Awak berzina, indak mabuk, indak berjudi, indak teler, indak maliang, indak pi semayang, indak, Masya Allah. Itu kadang-kadang Pak Wali yang herannya nengok orang kampung semayang indak, kumusaji indak, wirid indak, yasinan indak, gotoroyong indak, berrapat indak datang, mati nak masuk sarugo loh dong. Lai ada sikonya macam itu nak? Lai banyak. Lai ada di rumah. Nak umurnya buik dia. Hei amak, awak lama ngaji sampai jam 2 boleh mak? Lai tahan amak sampai jam 2 boleh? Okey, makasih. Yang ada tu dinikmati kali. Tidak apa maknya kolam lampu ndak idui, ya maknya kipe kon ndak lo idui. Awak hitam aja kolam tu tambah hitam. Okey. Lanjut. Kini tahun baru Islam, wahai ayah ambo, wahai atuk ambo, wahai aparat desa, wahai para ulama, wahai amak-amak uni ambo, kakak-kakak ambo, tidak ada alasan tahun baru Islam untuk awak berubah. Wahai mohon maaf kawan-kawan abang-abang mau di bengkel, baik bengkel mobil, bengkel motor atau alat-alat berat. Tidak ada alasan. Bila awak kan sumayang, akhir kehidupan awak nanti tidak ada tahu awak rahasianya mati. Betul? Wahai kawan-kawan ambo yang supir, yang namanya apa namanya kenek nama tu. Cangkari auto tu kenek kan nama stoker kan namanya. Wahai abang-abang ambo, takkan selamanya kita bahagia besok bertanggungjawab di hadapan Allah. Wahai atu-atu ambo ni mama, awak ni mama kau dulu ulama, iyo ustaz, iyo yang tahu dengan adat, iyo yang tahu dengan tata susila, iyo mainlah awak menjaga harus mati nama bayi awak. Janganlah selalu duduk di kadai. Silakan duduk di kadai tapi harus mati awak ndak di situ tompeknya dah. Berubah awak. Hai para imam, para ustaz, para haji, para umrah yang lah pernah datang ke tanah suci, awak jangan datang ke masjid, kau jadilah dulu lah banyak isi jemaah. Betul apa tidak? Oh amak-amak ambo sibuk dengan buat kue, menjahit, memasak, mengajar dan sebagainya. Silakan aktivitas tapi semayang jangan tinggal. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ. Tidak ada yang tak cecer di hadapan Allah. Oh Pak Wali nanti di kantor waktu solat datang bilang sama seluruh kru-kru, wahai kawan-kawan, bapak dan ibu, mari kita solat dulu. Tu musola tu dah ke, musajid tu dah ke. Buat di pintu gerbang itu atau di pintu besar. Mohon maaf bapak dan ibu, tutup kantor sebentar, kami solat. Nak dorang nak kambongi tu. Iya tu nak? Oh ibu-ibu kami tak bisa solat dah Ustaz. Okey, niat tahun baru Islam ini kami majlis taklim ibu-ibu akan gotong royong sekali sebulan berwirid, sekali sebulan berwirid, sekali sebulan membersihkan masjid. Awak bersihkan sadonya kok. Nak ada laba-laba dah sampai ke kamar mandi bersih. Apa lewat berada di pinggir jalan, banyak musafir yang lewat, mungkin buang hajat, nyendak solat sunat, nyendak solat fardu. Tidak ada itulah untuk awaknya Pak. Rasulullah kerasnya dihadapi. Bagaimana bisa berubah? Ancaman banyak amak ayah. Maka kalau ada amak so babu elok, ada atu-atu ayah-ayahmu pemuda remaja babu elok, atu banyak ancaman tu lah pasti tu. Tu tengok. Macam iyo pula barari talok dia nyo. Paling 2 hari ambil muka je ni dah, ambil muka je ni dah. Sia tu. Tu nak percaya ke nak percaya kan. Nyo kalau amak-amak tu cerita bak keritiong muncung. Nak percaya kan tu. Iya benda. Nani yo jo nani ndak.
Nah, jadi Nabi Muhammad di kota Mekah keras. Keras. Artinya bukan nabinya yang keras, menghadapi masyarakat yang keras. Jadi bisa enggak berubah Mekah itu? Di kala itu enggak bisa. Sebab Abu Lahab, Abu Jahil, Abu Sufyan dan lain-lain itu menggila, Pak. Karena enggak bisa lagi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam minta izin kepada Allah, baru wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Rasulullah itu tidak akan berbuat tanpa ada wahyu dari Allah. Nah, berangkat Rasulullah ke Madinah, ngumpul di rumah sahabat kayak begini. Itu keluar dari kota Mekah tu Bapak dan Ibu, tidak gampang doh Pak. Diancam. Dibuat pengumuman oleh Abu Lahab Jahil. Hei saudara-saudaraku, bahwa Muhammad dengan kawan-kawannya nanti malam ngumpul. Dia katanya akan berangkat ke Madinah. Siapa yang mau dan berani membunuh Muhammad dengan kawan-kawannya, hadiahnya perempuan yang cantik, emas yang banyak dan onta 100 ekor. Uang pemabuk ikutnya dicair. Kau tiga ni. Mulainya masa podang, masa tombak segala macam. Dia dah bunuh mereka. Jadi ama ayat yang berangkat dengan Nabi Muhammad jihad bi amwalihim bi anfusihim, tantangannya harta habis. Mana harta habis Ustaz? Sesodo harato dibawa, dibojo unto jo kudo, ndak bisa dibawa tinggalkan. Oh laki hebat, imannya hebat, bini ndak mau takut dibunuh oleh Abu Lahab, tinggal. Oh bini berangkat laki ndak kuat imannya dah, takut mati dibunuh oleh Abu Jahil, tinggal. Jadi waktu itu bapak dan ibu yang kuat iman berangkat, yang tanggung iman balik kerana takut membunuh oleh Abu Lahab, kembali kafir, kembali syirik, kembali munafik, kembali fasik. Maka orang syirik, orang fasik, orang munafik tak boleh jadi imam dah Pak, tak boleh jadi wali, tak boleh jadi wali ketika anaknya menikah. Jadi ibu-ibu kalau ada esok laki semayang indak, pajudi iyo, pemabuk iyo, peduto iyo, seminggu anak kau menikah mulai kau nak kopi aserong lo macam itu dah. Ialah pura-pura taatnya kan itu kan. Pada panutonya dah. Besok dinikahkan nak, pak luri lah kopi seketek, lurinya je seketek. Tuan. Tukik mana ada ni yang kata ni. Jangan bukanlah kan yang tu seketek bukan kan. Sekarang kata. Tu bekal lah. Lah dapat pak. Lah pi ulang lah balik. Ada ulang-ulang dah pak kata. Nikah lah. Hai Kariman, iya pak. Aku nikahkan engkau dengan anak kandungku Jawinar dengan mas kawin seperangkat alat solat tunai. Aku terima nikah Jawinar dengan mas kawin seperangkat alat solat tunai. Sah Al-Fatihah. Yang ditunjuk saksi kesasa kau pemabuk lah bodaya kan. Fahuwa batal nikah. Maka amat besok kalau laki nak mau semayang, sampaikan ke Pak Wali tu, Leli Hakim tu, Pak Kuat, mohon maaf jenayahnya lah jadi wali, tak semayangnya dah kau ya. Oh malunya bongi depan orang banyak, biarlahnya selama kalau bongi-bongi juga awak. Daripada kau batal menikah, lahir anak zina namanya dah Pak, anak zina. Lahir anak cucu surang madajo, lahir kedua madajo, lahir anak ketiga madajo, batiga cucu mada ketiga-tiganya. Bako mada Ustaz, nyo asal usul nak elok dah. Le faham dah? Tu makanya ayah mulai tahun baru Islam ini sumayanglah. Ustaz, boleh sumayangnya Ustaz. Kamu soji ke Ustaz? Tapi mana-mana pengana tu Ustaz, banyak-banyak pengana tu. Biarlah asah itu tak apa-apa Ustaz. Sedangkan Rasulullah saja khusuknya tahu dia segala sesuatu. Hasan dan Husin itu kan anak Ali bin Abi Talib. Rasulullah solat, manjik-manjik cucunya datang kuduknya. Alamak Rasulullah sujud. Nyo kalau bangkit sujud telontang cucu untuk mereka. Itu tandanya Rasulullah tidak begitu orang hilang ingatan langsung Allah Taala tidak tahu apa-apa. Bukan. Yang khusyuk itu bapak dan ibu
segala sesuatu lah diusahakan dan tinggal je pengenalan itu terkadar-kadar hukum dalam bentuk ilmu dan amal awak. Kadang ama-ama ayah aku termasuk ambo tu bongi-bongi ke bini, bongi-bongi ke laki, bongi-bongi ke anak kunci tak ada mana-mana tinggalnya. Ima tinggalnya, ma tahu awak lalu tambah bongi pula jawab benda lain-lain pula. Mereka suami tanya sama isteri, "Bo, di mana kunci tu?" Jadi tanya, "Kenapa saja patang ni?" Nana awak turun. Oh tanya lo kedan tambah angin pula. Coba berwudu, bawa solat, usolli fardhu maghrib, usolli fardhu isya dan sebagainya. Allahu akbar. Baru baca doa iftitah kabirau walhamdulillah. Timbul pengana. Tinggal dekat WC tadi tengah tengah. Nak apa silakan. Oh anak muda, remaja ambo, abang-abang ambo, udah ambo. Mungkin ayat itu je nabi inna atainakul Allah. Sajak dulu solat sampai kini itu je Ustaz. Boleh, tak apa-apa dah. Cuma karena tahun ajaran baru Islam ni ingin berubah, arubahlah sekete. Karena kita ada kadang-kadang wirid yasinan, sekali seminggu wirid yasinan atau sekali sebulan yasinan. Baca yasin dalam solat. Sah tu Pak? Sah tu. Boleh tahu tak Pak Wali? Boleh tagak ambo nak? Nyoko ambo ko macam minyak solar kau mak, makin lama makin naik Nah, assalamualaikum bawanya salatul ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad samad lam yakul lahu kufuwan Allah. Enggak apa-apa, itu bisanya enggak apa-apa. Karena biasa ada wirid yasinan, bacalah yasin dalam solat. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Allahu akbar. Sah. Kan sudah berubah itu. Nanti rakaat yang kedua cari yang paling pendek dalam Al-Quran itu. Paling pendek. Bismillahirrahmanirrahim. Nun. Allah. Dah bagus. Kalau sempatlah abang-abang ambo apa-apa ambo selama kolej solat ada, tapi tak pernah jadi imam. Belum. Nanti jadi imam. Kiranya suaranya terpendam selama ini. Undi ma. Kata sang istri, bang, bawa kami solat bang. Ya. Kiranya istri, anak-anak, mertua. Sholli fardhu maghrib salasa rakaatin ada imaman lillahi ta'ala. Allahu akbar. Baru membaca Allahu akbar. Kata bini belakang undi ma. Indak salah pilih ya kiranya bodoh ni. Mulai baca Fatihah. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Suara terpendam selama ini kiranya laki ama. Pasti bini awak kalau macam itu mak berbunga-bunga hati belakang bang. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Biasa orang jawab amin, tapi bini dia berbunga-bunga hatinya. Apa nama bini belakang? Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Istri jawab belakang, abang sayang. Coba. Nak sadar lagi Pak. Biasanya amin. Ni nak sadar karena sudah berbunga-bunga. Selama ini wa anggapnya tidak pandai, wa anggapnya tidak bisa. Kiranya suami punya suara emas. Siap solat. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Dibimbing istri berzikir, tutup dengan doa. Kata bini, apa nak akan dibalik ya? Apa nak akan dibalik ya? Saya yakin Pak, begitu sang suami bawa istri, awak nak perlu minta hajat ke bini do Pak. Bini nama tanya kau, bang kopi atau teh talu abangnya? Betul apa tidak, Bu?
Kau nak dah semayang lah surang. Tu dah semayang. Jadi tanya je den. Mati ndak sekuburan yo onde mah. Berubah tahun ini berubah, Pak. Ini mutaya tadi Pak Kades, di lingkungan masjid kita ini ada kakak lebih kurang 150. 10 kakak demam, 10 kakak datang bulan, 10 kakak pergi keluar kota, tinggal lagi 120. Begitu maghrib datang, Allahu Akbar, surang sarumah, 120 isinya Pak. Iya atau enggak? Oh, kalau dua suami istri datang berarti 240 isinya. Oh, kalau sempat anak datang lo surang, malah 3 diisi Pak. Pak Camat datang ke sini maghrib, ndak sini jemaahnya, ndak sini isyanya. Siapa yang akan mengisi? Awak ni tahun perubahan, tahun kebangkitan Islam, tahun baru Islam. Mari kita berubah. Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah tidak akan merubah nasib awak kalau awak sendiri tidak ada niat untuk berubah tu doh. Oh, pemuda remaja ambo, bangkit atau tidak? Mari jawabannya kita. Jangan tunggu hari esok. Oh, sekarang COVID, mati yang tanpa ada gejala. Sebetulnya mati tanpa gejala sejak dulu ni dah Pak. Nak kini je, iya atau tak? Nah, kini masuk rumah sakit, stempel COVID. Padahal ayat tu masuk dia sosak ongok sejak dulu. Lebih pandai sama ayam berbunyi macam itu. Cuba tes. Jangan, kau nak berhenti berlari lo, rumah sakit berbungkui lo je plastik. Banyak kawan-kawan kami, jemaah ambo, bapak dan ibu, melarikan orang sakit tu ke rumah sakit. Tiba di rumah sakit, indak bapa liaro dah Pak. Mandi indak, dia makan indak, apa indak. Atau lah loyonya bawa masuk ke ruang ICU. Awak indak boleh masuk lah. Atau tu mati surang je lah. Kalau itu keadaan bapak dan ibu, ada di tempat macam itu. Tak usah, dipeliharonya lah di rumah. Kalau ajal lah tiba je nya. Iya tu nak? Lebih bagus orang meninggal di rumah dipelihara orang banyak, dibimbing dia anak. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar. Daripada mati surang dalam ICU tu. Bu. Mati adalah misterius. Mati itu adalah misterius. Tidak disebutnya di mana, tempat, kapan, waktu, tidak. Tapi mati itu pasti. Betul atau tidak? Kau mak. Kau ayam pun nambah sandal. Kau kan banyaklah tutur dia. Tengok wajah dia mak. Ndak lama dia tu berpainya tu. Tu tadi yang mau kesian bisa dites. Buat tes salah surang ndak? Bu. Coba tengok wajah kawan kiri kanan bu. Kalau ada orang pucet-pucet tanggung, ndak lama dia tu. Gimana kita tes ndak? Siapa yang mau dites angkat tangan. Lama ndak umur kau ni, coba. InsyaAllah saya bisa coba. Ndak beraninya dia ya. Okey. Takutnya mati tidak perlu ditakutkan. Siti Khadijah yang namanya Masita, coba itu al-ummul mukminin, orang-orang yang kuat iman. Cobalah. Masita hidup di rumah Fir'aun, pembantu Fir'aun, tapi Masita tidak mengikut Fir'aun. Dimasukkan dalam kancah yang mengelagak tu air juminya. La takhaf wa la tahzan, innallaha ma'ana. Saya tidak takut, Allah bersamaku. Maka harum pusaram situ tu Pak. Dari Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Ismail, Nabi Ibrahim, Nabi Muhammad. Berapa keturunan Nabi saja tu? Berapa ratus tahun ketika Rasulullah Isra dan Mi'raj tercium yang semerbak. Bertanya Rasulullah, ya Jibril, itu tadi harum apa itu? Oh, di bawahnya pusaram situ. Ratusan tahun harum pusaram situ. Awak mati soalnya awun kubu awak kau. Abi yang apa nanti buat apa tu 2 hari 3 hari busuklah. Cobalah iman. Makanya yang berangkat dengan Rasulullah kuat iman, yang takut balik ke Mekah jadi kafir, munafik, fasik.
Kini tahun baru Islam kayak begitu. Apakah kita ini mempertahankan iman, siap mati bawa iman, atau kembali seperti yang dulu, nak mabuk, nak tenggen, nak teler, nak maliang, nak menghasut, nak memfitnah, adu domba? Jawabannya awak ama ayah. Kita tak suka itu terjadi. Yang kita suka perubahan. Khairum min khairin, baik bertambah baik. Betul apa tidak? Bapak dan Ibu. Jadi, lah kumpul Rasulullah di rumah sahabat. Ngintip Rasulullah keluar. Lalu malam kok Pak ngintip. Si kau ngintip tu apa bahasa ngintip si kau Pak? Hah? Ngintip je. Ndak mencigok dah. Mencigok dah. Ngintip Rasulullah keluar. Di luar tu tentara Abu Lahab dan Abu Jahil. Tidak ada yang matanya ngantuk. Semuanya merah. Bagaikan singa mau memangsa. Siapa keluar, bunuh. Siapa keluar, bunuh. Sampailah ruik malam, Bapak Ibu pemuda remaja. Kata Ali bin Abi Talib, ya Rasul, kata Ali. Yang sebenarnya yang mereka cari itu engkau ya Rasul, bukan kami. Jadi gimana ya Ali? Begini aja ya Rasul. Engkau tidur di tempat aku tidur di tempat engkau. Nanti mereka mengira bahwa aku ini adalah engkau ya Rasul. Hai Ali, inilah siasat politik Pak. Politik yang tajam dari Ali. Demi menegakkan kebenaran. Ali, kata Rasul. Ada apa ya Rasul? Kamu tahu resikonya? Tahu ya Rasul. Apa resikonya? Mati. Kamu rela mati Ali. Asal engkau selamat ya Rasul. Islam berkembang. Biar saya mati. Begitu darah anak muda. Mudah-mudahan darah anak-anak wasiko mengalir darah Ali bin Abi Talib. Amin. Darah Ali itu darah li'la kalimatillah. Biar mati asal yang lain selamat demi menegakkan kebenaran. Kini ndak dibunuh deh kawan. Bunuh ya ni. Bunuh ya. Target zaman kini go oleh orientalis, kapitalis, PKI, targetnya membunuh ulama 1000 ulama. Lah banyak buya awak meninggal mah. Yang ulama je mohon maaf dan terakhir itu majelis ulama ada yang dicincang-cincang di jalan. Yang terakhir itu ditabrak dengan mobil, dengan sandiwara berbagai-bagai. Ulama ada yang dipancung ditusuk di dalam keadaan wirid, termasuk je buya Jabir awak. Ada di Pekanbaru imam ditusuk dengan pisau, dikecil orang gila nama nusuk. Kalau awak nama nusuk, langsung penjara nak. Ada gilonya dah. Itulah mak dan ayah, makanya pemuda remaja, imam awak di kampung, buya awak di kampung, para tokoh masyarakat di kampung, tolong pelihara anak muda. Ambo titip pesan ke kawan-kawan, jago itu imam awak. Target nak tahu kita musuh entah siapa. Musuh entah siapa, pakaiannya tak tahu kita. Tapi datangnya tiba-tiba. Itu target Pak. Banyak ulama Pak di Pekanbaru lah banyak bergelimpangan buya-buya awak. Ambo tahu persis itu. Kalau bapak dan ibu, salah seorang buya kita Dr. Safi Khalil, itu yang punya Asofa itu, Yayasan Asofa di Pekanbaru, sudah juga meninggal. Banyak lagi buya-buya yang lain. Itu walaupun narkopit atau tidak kapit Allahu alam, yang jelas target orang itu Bapak Ibu membunuh ulama 1000 orang. Ulama yang paling kuat keimanannya sejak dulu Sabang sampai Merauke Indonesia. Tidak ada ulama awak yang tidak dipenjarakan karena bertentangan dengan hukum negara. Hukum pemerintah dipenjarakan. Mulai dari Aceh, baca ulama kita sebelum merdeka. Sampai merdeka pun juga. Sampai Imam Bonjol di Sumatera Barat. Imam Bonjol itu ulama besar. Sampai modern. Siapa? Ulama kita Buya Hamka. Penjara Pak. Penjara. Sampai kini buya awak yang kenal disebut dengan gigih menegak kebenaran dan menjauhkan kebatilan itu. Coba Razi Shihab itu. Coba. Dipenjarakan dan kawan-kawannya dipenjarakan. Tak lama boleh mungkin boleh disonsang penjara oleh Pak. Makanya selalu dah sawit ke bini dan yang ya bang ada siap-siap mau jadi janda mau dan tak lama mati dan kalian masa ya bang bini dan sayang tiket dayan Pak potong je dah bawirik dan sawit dek ya bang
Ambo pai wawirit manoton perbatasan Jambi jo Damasraya. Oh jauh ya bang iya. Copek pulang mo bang. Awak alung poi lah disuruhnya pulang. Kok ada yang macam itu kau nak malu di orang, mau nambah rasanya pak. Sorry bro. Itu pak. Makanya Nabi Muhammad targetnya bunuh. Ali tidur. Akhirnya dah larut malam mengintip lagi Rasulullah. Dah ada yang terbuka apa, yang ngantuk mata terbelalak. Kata Ali, ya Rasul berangkat aja lah. Ya Ali, tapi jangan lupa ya berdoa ya. Coba, apa kata Rasul? Ali, kami berangkat doa ya. Kata Rasul, Bismillahirrahmanirrahim. Ini doa Rasulullah keluar dari rumah itu. Doa, coba nganda ibu-ibu. Apa-apa. Amma Rasul lah hafal doa itu, cuma jarang dicoba. Dengan elok. Apa doa Rasulullah keluar dari rumah itu? Bismillahirrahmanirrahim. Summum bukmum umyum fahum la yarji'un. Summum bukmum umyum fahum la yubsirun. Summum bukmum umyum fahum la yasma'un. Amin. Itulah begitu keluar Rasulullah, seluruh tentara Abu Lahab dan Abu Jahil tertidur. Tu nanti sabit orang tua dulu ilmu parabun itu pak. Awak nampak orang tak nampak awak. Jadi amak-amak kurang belanjo, mereka kadai mereka anda cukup piti. Baca doa tu mak baca. Mainkan tangan tu. Bismillahirrahmanirrahim. Summum bukmum umyum fahum. Langsung tangan ke pahu ayam tu InsyaAllah kan itu kok. Hey. Atau anak muda mungkin piti tak cukup, atau kau nak merokok jo piti nak dah. Apa yang belakang rumah orang, tengok ayam yang ada berkandang yang berisi kandang ayam itu. Aja jam 1 tu baiklah belakang rumah orang. Baca doa. Bismillahirrahmanirrahim. Summum bukmum umyum fahum. Tak, dia kena tokok. Kenapa? Nya nampak di orang awak. Tak mampan ilmu tu ke awak dah. Pada doa lah baca sejak tadi, lepas baca tadi. Tak mampan. Kenapa tak mampan Ustaz? Dosa awak banyak. Makin banyak dosa, makin jauh doa dikabulkan. Makin ketek dosa, makin banyak doa dikabulkan. Maka orang kampung awak dulu kalau mendoa, dipanggilnya ustaz-ustaz, panggil imam-imam. Nya ustaz juga imam tu agak kurang dosa dari awak. Ama-ama ada nanti tak berdosa. Cuba angkat tangan nama Rasul tak berdosa. Angkat tangan. Naknya kadang-kadang ada lah sok-sok berosia kadang-kadang pak. Dan ini tak ada macam ini orang dan tak berdosa itu dan tak dan. Cuba angkat tangan. Ada yang tak berdosa, mak angkat tangan. Besok kalau ada musabaqah ibu-ibu tidak berdosa, Pak Wali nak payah cari orang tu lain. Atau situ rumahnya etik tu sila bawahnya. Ustaz, janganlah kami lah amak-amak juga ditanya oleh Ustaz. Ayah-ayah kau lah ditanya Ustaz. Amak, kami laki-laki kau tak perlu ditanya doh mak. Tengoklah dah mak wajah kami kau. Tengok wajah kau. Wajah-wajah berdosa. Nabi Adam satu dosa, Iblis satu dosa, Siti Hawa satu dosa, dihalau dari surga. Betul apa tidak? Awak yang banyak dosa kau kama ke dia lau surga? Coba ya. Ibu-ibu kama ke dia lau? Coba jawab. Ke surga atau neraka? Kan. Ayah-ayah kau jadi tanya cuma campung aja nih kau. Nah ada, makanya Bapak dan Ibu Buya Abdul Somad, Tuan Guru awak masuk surga sih masuk surga, tapi mampir dulu di kiki, di obok-obok dulu nih tuh. Makanya mulai Muharram ini jadikan Muharram taubat. Saya akan solat sunat taubat tiap hari. Usolli sunatan taubat rakaataini lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Ambo tak akan pernah ninggal semayang lain. Biarlah domam, biarlah sakit, ambo kan tetap solat. Taubat ambo. Ko ama-ama ambo tak akan mengunjung je lah. Nak akan menghasut orang je lah. Nak akan mengecek orang je lah. Biarlah orang mengecek ambo. Macam itu adalah taubat. Makanya kalau kita gunjing orang, dosa orang pindah ke awak, pahala awak pindah ke orang. Besok kita ditengok tu, fa may ya'mal misqala dzarratin kharran yara wa may ya'mal misqala dzarratin.
nak nampak dulu ada puasa, ada baca Al-Quran, ada yasinan, ada infak, ada kurban. Dah ada. Sudah ditransfer Allah Ta'ala kata orang lain. Ada seorang, kau ada soal kau ada soal di Madinah, Indo ikut dah. Dulu nak ikut dan dah sotor dah. Kini kau ada. Dua seorang berpindah ke awak. Jadikan tahun baru Islam, tahun bertaubat. Pemuda remaja, bagaimana kampung menjadi aman, menjadi tenang, menjadi istilah tentram. Puncaknya pemuda. Yuk kita pelihara kampung awak. Di situ poskonya tidak boleh lewat daripada jam 11 malam. Di sana poskonya tidak boleh lewat jam 11 malam. Satu kali sebulan, ayo kita bersihkan kampung kita ini. Dari sana sampai ke sini 300 meter. Yang hadir pemuda ada 150. Berarti satu orang 2 meter, seorang orang 2 meter, seorang orang. Barosi betul atau tidak? Apa-apa, kau jangan dibo julela, nyola joyo. Kalau amak-amak kau tak usah kerja. Ada anak kerja di depan rumah, bersih parit ke apakah namanya, bakar-bakar sampah. Amak-amak, ya abui je lah pisang, abui je lah jagung. Ya orang-orang kampung, kau lebih suka makan itu burger-burger tu enggak? Amak tahu burger enggak? Roti dibola atau masuk lobak, masukkan kol, masukkan. Pokoknya masukkan dalam sotobal itu, hanya roti sotobal itunya. Agaknya sotobal itu, begitu digigit, ngomong coba kue-kue enggak cukup. Lobak isi dalamnya. Jadi kau amak-amak ayah-ayah pemuda rambut kau tidak perlu dah jagung abui je dipotong-potong alah. Pisang abui jadi. Itulah amal ibadat amak. Amak mungkin tak ikut bersih-bersih, tapi kasih air minum, kasih kue, mungkin itu lebih besar pahala daripada salat dua. Mungkin lebih besar daripada zikir. Itu rahasia Allah, sirrun ala sirrin. Oh, pemuda remaja atau ananda saya qari dia belajar bagaimana caranya lebih bagus. Hari ini kita bagus, besok lebih bagus. Jadi imam, latihan jadi imam, latihan jadi imam. Kalau jadi imam anak muda kayak begini, nyo ganteng, nyo gagah, bacaan banyak anak gadis yang suka kawak yong. Ayolah. Amboji hitam koliang banyak orang melamar. Kalau inyo jadi Allahu Akbar. Anak gadis di rumah nanya sama mak, siapa nak azan itu mak? Entahlah sekali kau baru dah dengar dan ikut ya mak, ikut ya mak. Mulai. Inyolah jadi imam. Allahu Akbar. Anak gadis belakang, awas abang tu kau dan tunggu. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Bimbing zikir tutup doa keluar orang satu persatu. Kata anak gadis belakang, awas dan tunggu. Kau di mana keluar dan tunggu. Keluar imam ganteng, orangnya santun. Tiba di luar, kecil anak gadis, dak, siapa mau dadah? Nah, kalau ada anak gadis melenggok-lenggok, tanya, halo dek, ya bang, ada melenggoknya, awak punya tu. Tapi kalau ada anak gadis siapa, halo dek, apang diangnya, jangan diulang jalan. Jangan kadang-kadang buruk-buruk tanggung, dan contoh turun, tak boleh siapa. Lagak barat habis salung, awak buruk, nak tahu diuntung, tu tidak. Taubat. Rasulullah keluar dari kota Mekah sampai ke Madinah. Belum sampai di kota Madinah, gerbang kayak kita di depan sana. Itu udah berderet-deret, itu umat menunggu kedatangan Rasul. Tala'al badru alaina min saniyatil wada. Disambut kedatangan Rasulullah, bulan purnama telah datang. Makanya kalau ada Pak Camat datang, ada Bupati datang, ada tokoh ulama datang, ada tokoh adat datang, ada pemerintah yang datang, sunat hukumnya disambut dengan solawat, berjanji, marhaban dan sebagainya. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Sambut sunat hukumnya. Dulu kayak begitu oleh atu-atu ayah-ayah awak kau, kini menghilang. Hamu aja datang tadi nak ada nama nyambui. Tu ibu hati Ustaz, enggak. Karena akhir zaman memang macam itu. Tapi kalau sempat Pak Bupati datang tadi, umbul-umbul penuh, grup-grup rebana pakaian seragam. Hadirin yang terhormat, rombongan Bupati memasuki lapangan. Mohon berdiri. Lah toga orang sadonya. Nambu rebana tak tung tak.
Ya itulah zaman, itulah keadaannya. Sunnatullah makin hari makin hilang, makin hilang, makin hilang. Pemuda remaja, ibu-ibu majlis taklim, jangan mulai hari ini. Besok ada pemerintah yang datang, nenek mama kau yang datang, ulama kau yang datang. Coba mulai sambut dengan solawatan. Nampaklah di kampung kita ni semarak Islam itu. Jatuhlah kampung kita kampung barokah. Walau anna alal qura amanu wattaqaw la fatana alaihim barakatim minas samai wal ard. Jika penduduk kampung taat beribadat kepada Allah, akur awak sesama awak, la fatana alaihim barakatim minas samai wal ard. Allah turunkan berkah. Gotah nama dia apa? Wak tokiak tu apa nama dia? Gota menakik. Kini gota tu ndak ada malele. Le malele dan sampai di Poland mati sampai situ. Ada. Kenapa? Orang yang menakik gota sajak dulu sampilik panggung. Semayang ndak amu, ke masjid ndak amu. Hanya pulang mereka tu terima timbang gota mereka dapat umpamanya 80,000. 40,000 di kedai 40,000 ka bini. Apa cakap tibolah le. Itu di kampung kami, nampak kampung kami. Amba rasa siko lebih parah dari itu. Sawit juga begitu. Ada berbunga, tak jadi putih. Ada jadi putih, tak jadi buah. Ada buah ringan, kosong aja. Padahal besar itu tandanya. Kenapa? Fa'akhaznahum, diambil oleh Allah balik, Pak. Mohon maaf saya tak cerita orang kampung saya. Itu kan terkena dengan durian itu, Pak. Banyak durian, tapi begitu dibuka ambau aja, Pak, ambau. Ada soalnya kan. Jangan kan dia lagi kurang awaknya nak tolak dah, Pak. Fa'akhaznahum, dan diambil oleh Allah. Diambil. Durian tu tak diambil rasa. Paham ibu tu? Di sini diambil Allah Ta'ala, getahnya diambil, sawitnya diambil, tidak ada ditimbang, tak ada. Walaupun karet lebih 10,000 sih kau. Tapi gota tu tidak ada lah, pernah kan ditimbang? Iya tu tidak? Ada gota sih kita masuk, lo pelantang di dalam, masuk lo tanah di dalam, hilang aja wala. Ada timbang dapat jual 25 kilo, yang 25 boleh gota, yang 10 tanah. Faman ya'mal misqala dzarratin khairan yarah. Saketek elok, saketek buruk kan dipatengokkan besok di mahkamah Allah Rabbul Jalil. Supaya elok kampung awak, gotah malele manitiuk ponuh beko dalam tempurung itu. Sawit awak berbunga berputih menjadi buah, berat buahnya. Itu bisa, tak ada yang tak bisa. Allah Ar-Rahman Ar-Rahim. Allah pengasih lagi penyayang Ar-Razak, pemberi rezeki. Minta kepada Allah. Oh ibu-ibu, para ulama, para ustaz, para guru hamba, yasinan diselalukan, solawat selalukan, berdoa kepada Allah Ta'ala supaya rezeki itu ada. Akur awak. Laki bini jo kalau ndak elok dah, Pak. Maradang bini atau laki maradang, Pak. Kata laki, lagi betibu. Tiap apa? Merokoklah surang. Nanti minta biti surang. Carilah surang. Maradang laki, Pak. Bini kau bang dia betibu belanja. Jangan cek jo. Makan ni carilah surang. Maradang. Karena ndak elok-elok. Tapi kalau elok-elok laki bini, murah rezeki. Betul apa tidak? Awak dengan tetangga, akur awak, murah rezeki. Bu, kita kan ada pesta di belakang itu atau di samping itu. Piring eko, gali eko, bawa jelas kasih tu ya. Kata orang punya rumah, hei bu, kok banyak-banyak bah kok bawa kasih kok. Pocap eko ndak terganti dan jangan mengecek juga pakai istilah. Kenapa orang begitu? Karena awak akur juinya. Tapi kalau awak ndak elok ju orang dah amat juaya. Jangan kamu minta minjam ndak dapat doma. Pak De, nggih, pinjam cangkul Pak De. Cangkul mana? Yang kemarin. Oh, ndak bagus lagi, ndak patah nih. Nyata sangkui di dapur contoh iko. Ada orang cowok kayak gitu Pak De. Ada kan? Tapi hebat. Kalau berdampingan awak dengan orang Jawa, slogan-slogan tu berosio doh. Orang Jawa tu rajin, Pak. Kalau kawan awak orang Minang, tu banyak kue masuk doh. Nyo rajin membuat tumbuh kawan kok. Kalau kawannya uang Bangkinang, itu gaya aja nya dah, Pak. Itu makanya tanya orang cowok, Mas, nggih, mana Mas? Mana Pak De? Kerja. Orang Jawa tu rajin kau jawab. Yang penting dapat makan, kerja. Tidak ada tanahnya, tanah uang jadi dia. Itu hebat orang Jawa tu. Tanya orang Minang, kemana? Masjid. Kemana? Pasar. Mana pasar sikon?
Nyo cari piti. Orang Jawa, orang Minang kan cari piti. Mana cari piti? Ndak hilang akaknya baca ronda piti. Rumahnya mata sudi tapi mengalir je dalam tu. Ada orang datang tu cari orang Minang. Tanya orang Acu bego, "Mana Acu?" Nah, ada orang jalan-jalan aja ni. Encik angin. Jadi bapak dan ibu, kini kita robah. Akur sesama awak, pemuda remaja, amak majelis taklim, datuk atuk saya, para ulama, mewak buat perhatian Madinah oleh Nabi Muhammad, konsep kebersamaan dengan tidak membaca perbedaan. Ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min zakari wa unsa inna ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu. Putus napas saya. Itu pasoha di dalam ilmu tajwid, namanya pasoha. Itu tak boleh dalam musabaqah. Putus itu namanya wakaf ibtida, salah jali, hilang nilai 2. Nah, jadi ananda saya tu bagus tadi, tapi di pasoha banyak putu yongok ya. Besok latihan, jangan dibiasakan. Jangan dibiasakan. Tak boleh. Bagus dia. Kalau tak, nyo latihan nyo modal lawak, modal orang kampung tu Pak Wali. Kapan perlunya dia sekolahkan. Kalau nyo sekolah ke Tampi Ambo gratis, uang sekolah tak bayar, kitab tak bayar, uang makan Ambo yang bayar sampai tamat. Iya, tak datang tanggung Pak. Nah, kok contoh sekolah apa? Sekarang itu ada para qari dan qari'ah yang hafiz, para hafizah banyak di Tampi awak, digratiskan uang sekolah, gratiskan uang makan, gratis kitab, tinggal sekolah aja oleh. Kalau jajan minta ke mak ayah. Yang bagus baca Quran contoh tadi. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bagus. Tapi kalau ada anak bapak ibu daftar nanti ke tempat saya baca Al-Qurannya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Contoh itu membaca anak tu. Bayar tu. Le paham? Bapak ibu rekan pemuda remaja yang terhormat, di akhirlah jam 2, boleh kurang 2 jam. Demikianlah ceramah awak malam kini. Banyak hal lagi Rasulullah di Mekah kah, di Madinah dalam perjalanan. Biarlah buya-buya awak yang lain, guru-guru yang lain. Makin banyak awak beraja, makin banyak dapat ilmu. Kalau ndak awak mau beraja menganggap diri awak elok, padahal lu dah elok lain. Kalau elok, alhamdulillah kok indah. Kini ayah hamba didiklah kami yang muda-muda, yang mak-mak, tunjuk ajar akhlak yang baik. Pemuda remaja, mai awak dengarkan kata-kata hikmah dari orang tua, tempat bertanya, tempat berberita. Jadikan kampung awak elok. Tak cukup oleh Pak Wali Desa, tak cukup oleh dusun RW dan RT. Bersama-sama supaya rahmat Allah datang. Semoga Allah Ta'ala datangkan rezeki yang murah, bapa dan ibu aman di kampung, kemudian anak dan cucu keturunan menjadi anak soleh dan soleha, mencapai cita-cita dengan baik. Amin ya rabbal alamin. Sekalian